приветствую вас на торжественном открытии школы номер 21. Особенно приятно, что новый социальный объект города открывает свои двери в преддверии знаменательной даты 72-й годовщины со дня рождения первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Да, Аллах обладается. Ахмат Хаджи уделял повышенное внимание абсолютно всем сферам деятельности региона, но на первый план выдвигал развитие образовательной системы. Сегодня, благодаря усилиям главы Чеченской Республики, героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, достойно следующего пути своего великого отца, образовательная система региона сумела оправиться от тяжелых ударов прошлого и встать на путь стабильного развития. И открытая новая школа – еще одно тому подтверждение. Троэтажное здание общей площадью свыше 11 тысяч квадратных метров рассчитано на 720 учеников. Здесь предусмотрены все условия для раскрытия талантов и способностей ребят. Теперь главная цель для педагогов и руководства школы – организация качественного учебно-воспитательного процесса. Каждого из учеников призываю помнить о том, что от них зависит будущее нашей славной Родины. Учителям хочу пожелать плодотворной работы в новом учебном заведении. Школа, программицы дала покчо ашкида бобиеш болбо этвор берна така шола церда на до алмагардолша иштан воспитание луш така кида церда хара вешеротан образование дака чошто дяга högstuшу масарна дел резулала далда айберкате ölшу ахмад сила Аллаху акбар. بغلا بغض الشهر ديك نشر ملش أوانع ملصة سألني تحقيق النبرولين يشكا خيل شيء هربيلش درجية خيل حق دولشة ويحل هربتش لغاز طوبل دوتن أحمد عجيد أرتسي دولشة الدنيا دوالن ليرين هربيلش داعوي يتغنويت ولا هاري قوزغي شيت شخو شردرتن دلح تووينا درجي نقشي خلقنا ومخكنا ديتنق شي بركتي سيلح نيق طبعها بغلا شيدي سيلح كانت وين دال ولا 4 دولش ومقدار رمزان حاجة سو نيقع درجة ويقام داديجر بعندلش هر بيركتي غولش هر بيركتي طول مش ضبيل وين تخسونا وقر حلا ويمسيري ترخ ومختي رمزان حاجة هر شكولا قيش سنة دال ساوي الآلاء هو قبيسة ايتوسكي قواشت خاستن بعد قال شوق حريش كل يشير هينز هر حيل شتادلر هوش بيش داخكر بعندلش دي عيال يشكولش جنوس وبدتستن برغ تيوريوية قيمش صوبر بوال دوقت يشادوي هوش دوشتل بيش ويترز بين بولخ دايشنا نرسي ويتعني ووشنا وستلا ديش صدرشة إبيش إير حيق اللي تسين قيقة هو إشكولي دزل هو قواشتي دزل هو مخك دزل دوش بيلش كوير دولا دوكتيشا دو خدال بيرك تيويل داله تبول مسيري